Eh, halo. Mangkèn nèka bânnya' orèng tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri. Rèng dhisa makottha. Dhu jhâ' rèng dhisa ngoca' papa mama, dhu dâ' emma' abuk. Ellu' ra, ellu' ra, ellu' ra. Ellu', ellu', ellu'. Arè tasalèp è dimma? Dhâbuna Kè Sattar, tasalèp dimma rè to, èkowa. Ah, mon rèng kottha, rèng Jakarta, patot makè ngoca' papa mama. Sapatuna nganyar. Adâsiân, pas ngoca' ka binèna, "Papa mau berangkat, Ma," èko. Huh, cocok. Entar kantor, entar kantor. Sè binè' pas ngoca', "Tunggu dulu, dasinya kurang lurus," èko. Siap. Kè paloros, sanè paloros, pas cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Pas mobilla bânnè èngkalan dâ' iyâ rowa. Pas ghun èpècè' dâ' iyâ, pas toron dhibi' dâ' iyâ. Dadah, èko. Duh, lebur. Allah. Rèng terra' entara ngarè'. Papa mangkat, Ma, èko. Allah. Papa mangkat, Ma, èko. Dâ' emma, Pa', ngarè', Ma. Pas sè binè' pas ngoca', "Pesan saya apa?" èko. "Apa, Ma?" èko. "Mon rebbhân orèng jhâ' arè' bân-srobbhân." "Siap, Ma," èko. "Mama dâ' emma?" èko. "Mama di rumah saja," èko. "Arapa, Ma?" èko. "Ra-kora, Pa'," èko. Ya Allah. Ambu, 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 ambu. Ambu, ambu, ambu. Ambu ngoca' kaka' bhâi. Kaka', adhi' dâ' iyâ, yu. Emmas dâ' iyâ la, ta' osa papa, mama, mama. Mon Pa' Camat ta' arapa, jhâ'. Otabâ empèyan, adhu, ta' tao. Marèna lakèna mon ta' entar, yu, pas ngoca' empèyan marèna. "Palèng saè, Mas," ghânèka. Palèng lakèna pas ngoca', "Kennèng berrit dimma bhender?" Kennèng berrit pangajiyân.